saat kita berpisah, kau pegang erat tanganku, sepertinya tak merelakan kepergianku untuk meninggalkanmu. Dermaga saksi bisu, waktuku kecup keningmu, perlahan kau lepaskan pegangan tanganku. Aku lihat kau menangis. Lambaian tanganmu masih ku ingat selalu. Itu yang terakhir ku melihat dirimu. Sudah sering kau kirim surat, namun tak pernah ku jawab. Lalu ku kirimkan undangan agar kau tak berharap. Bukannya aku tak tega, bukan pula aku tak cinta, karena orang tua yang tak merestui cinta kita. Iya, lagi tadi. Iya, nggak apa-apa. Mencoba yang bagus. Lambaian tanganmu masih ku ingat selalu. Itu yang terakhir ku melihat dirimu. Sudah sering kau kirim surat, namun tak pernah aku jawab. Lalu ku kirimkan undangan agar kau tak berharap. Makanya aku tak tega, bukan pula aku tak cinta, karena orang tua yang tak merestui cinta kita. Dermaga saksi bisu, waktuku kecup keningmu, perlahan kau lepaskan pegangan tanganku. Aku lihat kau menangis. Thank you. Sama-sama.